はい、皆さんこんにちは、渡辺裕之です。ロードトゥーザショーですね、 MLB ザショーのロードトゥーザショー、メジャーリーガー目指すモードの続きをやっていきましょう。MLB The Show's coverage of minor league baseball is on the air as we continue our tour. 現在マイナーに所属してますので、マイナー戦ということになっていきますので、しっかりと成績を残していきましょう。まず相手の持ち球ですね、確認していきます。フォーシームスライダーにカーブにチェンジアップですね。まずはスライダーから入ってきました。真ん中のスライダー、今のストレートかなり厳しいところに決まりましたね。あそこに投げられると打てないな、正直。いい加減にメジャーの分昇格したいんですけど、このままだとちょっと今シーズンなかなかメジャーに昇格できるチャンスが遠のいちゃうかなというところなので。Great pitch with two strikes. You start it in the zone and then let it work out and see if he'll chase. これはボール球だな。セカンドぐらいですね。He makes the play and that'll end the inning. And ending in the books tonight, still scoreless here on the show. でも何度かね、お話していると思うんですが、バッティングとかの難易度っていうのは自分の成績によって、勝手に変わっていくので。打ててるときは、どんどん難しくなると。逆に打ててないときは、優しくなる。打ちやすくなるっていうね、ところありますんで。今がじゃあどういう感じかというと、今、ルーキープラスなんで、比較的難しいようですね。てか、今までの自分の中で一番難しい状態になってるかな。完全なボール球ですね。高めのボール球。ツーアウトランナー三塁一塁、先制点のチャンス。カウントはワンボール。ワンストライク。ここはシングルヒットでもいいので、確実にランナーを返したいんですが、今のはチェンジアップにタイミング合わせ。メジャーとかでもスクイズとかってあるんですかね。あんまりなんかもうスクイズのイメージがないんですけど、今ちょうどね甲子園やってて、甲子園だとねスクイズとか多いと思うんですけど、メジャーってどうなんだろう。あんまりスクイズのシーンで見たことないな。イチローがそれこそねバントヒットとかっていうのは初期の頃とか、ね、結構やってるのよく見たんですけど、それ以外でバント、送りバントや、もちろんその今お話してるスクイズ、メジャーでもね、それなりに数があるのかないのかっていうのはちょっと知りたいですよね。これは、フォーシーム内角のボールだな。カウントは2エンド2。ぐはー、真ん中の甘いボールでしたが、これを見逃し三振。で、今度は守備ですね。5回の表。こうやってみると、だいぶボールが見にくいな。今みたいに影がバッターボックスら辺にかかってくるとかなり見づらくなりますね。さあピッチャー変わらずですが、どうだ、これはスライダー。これもボール球ですね。チェンジアップ。ちょっと2球続けて変化球来たんで、ここはストレートに山を張りましょう。待ってた、そのストレートですが、これはサードゴロ。久しぶりにやるとやっぱりね、そのボールの見極めが難しくなってますね。ピッチャー変わってストレートスライダーツーシーム、これは早い系のボールで待ちましょう。どうだ、これはどうだ、入るか。
よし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 。A two-run shot that gives them the lead。もうツーシームかストレートか。So a two-run shot to left center, home run number five on the year. チーム狙ってったダメをしてみました。The lead is two to one.ボールも高かったんで、その分スタンドまで届いてくれたって感じかな。低かったらもしかしたら入らないかもしれない。そんな当たりでしたね。So that just about does it. For EK, Psycho, and the crew, I'm Matt Vaskirjian. You've been watching MLB The Show. For more, get those smartphones and tablets out and head over to theshownation.com. Biscuits win. They come out on top, 2-1. Good night, everybody. さあ次のゲームもしっかり結果を残していきましょう。Now from your exclusive home for minor league baseball, MLB The Show is on the air.まずは1回の表ノードランナーなしなのでファーストに送るだけでいいはずですね。肩が決していいわけではないので、ここは無難にベースカバーを行いました。続いてワンアウトランナーなし。引き続き1回の表ですね。Well, kind of more of the same for him, guys. I mean, you can see that he's not sporting the strongest batting average this year. Number 72 will stand in now. He homered in the ballgame last night. Well, yesterday he just kept things rolling. You know, he's had 8 RBIs in his last 10 games. ストレートにチェンジアップ、カットボールにシンカー、スライダー。非常に多岐にわたりますね。ここはただ、スライダーに…じゃない。Now we move over to first. He'll get back in safely. 内角のストレート。From the stretch, here's the pitch. 一球外していきます。そういえば視聴者の方から盗塁のサインとか出てるよとかって教えてもらったんで、ちょっとそういうのもね見ていかなきゃいけないんですけど、今は出てなかったですね。今は、ちょっと力入っちゃいましたけどちょうどそのスイングのインパクトの瞬間だったんで、ついつい力が入ってしまいましたね。これはボールだけですね。チェンジアップ。2ボール1ストライク。一塁ランナーめっちゃセーフティー。スピード60キロ、スピード70キロ。これサインが出てもおかしくないですよね。ワンアウトランナー一塁、カウントは2エンド1。今のはマシンで捉えたけど、ちょっと早くてキレていきましたね。最後は外角ボール球のストレートに絡む三振。Angelo Hernandez is ready here as we begin the top of the fourth. さあ今度は守備ですね。この守備はちょっとバッティングうまくいかない時の唯一のポイント稼ぎになりますからね。どうだ、ちゃんと収まれよ。よし、収まった。一塁はセーフか。ちょっと届かないよね、今みたいな感じだと。ヒット1本は欲しいですからね。これはどうしましょう。今のカットボールはちょっと手が出なかったな。めちゃくちゃいいとこ決まりましたね。
さあカウント1エンド1ノーアウトランナーなし。このストレートは低め。And you know what guys, I've been really impressed so far. Not only has he used his fastball well, but he's also spotted it well. これは抜けられない。And a reach to his backhand, but he can't come up with it, and the leadoff man's aboard. The throw into second, and he is in there. 内角のボールをきっちりとさばいて。No hesitation. There's we train our camera directly on him. Once this gets down the line, he's thinking two right out of the box. 三塁線への He's able to beat throw into second, leg out a double. ここ足から行かずに頭から行くんですね。Pedro Cedeno in now. さあノーアウトランナー見る。ここはちょっと1点返しておきたいですよね。But you know what? Everybody does it. So you've got to let that one go and make the next AB count. Drilled right back up the middle, and that's through into center field, base hit. ちょっと操作をミスった。何やってんだよ。結構ね。言い訳なんですけど操作が結構難しいんですよ。左スティック、あの左のアナログスティックを上に倒すと進塁して戻すと帰塁するんですよね。上に倒すと進塁して下に倒すと帰塁なんですけど、今ちょっと間違ってしまいましたね。Number 72 steps in now. Number 72. Here's the first pitch to him. これはストレートか。さっきの走塁のミスがあったんで、もう一本今日は打ちたいんだけどな。ぐは。これはスライダーだな。打たなきゃいけない球、振らなきゃいけない球で見逃して、見逃さなきゃいけない球で振ってちゃダメですよね。あっという間に追い込まれた。だー。厳しいボールですよね、今のも。もう一回回ってくるか来ないかちょっと微妙ですが、なんとしても1点差のものを追いかけたいので、ここは守備のミスがないようにしたいと思います。Andres Cortez steps in. He was able to reach base thanks to an error in his last at bat. Hit to short.これはセーフか。当たりがちょっと弱すぎてダッシュが効かなかったな。ワンアウトランナー二塁一塁。ここゲッツー狙っていかないといけない場面ですね。飛びついてサードに送る。んだフルアスチョイスだね。今のは一塁だったかな。だから一塁の際どいタイミングが多分ダメだったでしょう。一塁もアウト。よし、まあ、結果オーライだな。そして最終回です。ツーアウト。9回の裏、最後のバッターにはなりたくないね。持ち球チェックしていきましょう。ストレート、シンカー、チェンジアップ、まあ、ここはストレート1本でいきましょう。今のボールも甘いボールでしたね。積極的に振っていかないと。どうだ、これは落ちるか。うわー、スーパープレーだなースーパーキャッチだな今のは。リピートというかあれが出てこないですけど、なかなかのスーパーキャッチだったと思いますよ。今のダイビングキャッチは winds up a slim one-run victory in the end as we get you one final look at our line score. And boys, probably a handful of deserving candidates for our top player of the game award. But what do you? さてと2試合今お届けしたので、次もう3試合ぐらい
プレイができればやっていきたいなと思いますので、引き続きお付き合いをお願いいたします。まあ、オールスターはね、ちょっとまだまだ縁がないですからね。メジャーのオールスターは1試合だけですよね。NPB 日本のプロ野球の場合だと、まあ通常は2試合で、何か記念の時とかだと3試合やったりするようなことも確か昔はあったかなと思うんですけども、基本的には2試合やってますよね。MLB The Show's coverage of minor league baseball is on the air as we continue our tour around the minor league. さあ、ここはマイナー戦でしっかりと成果を残していきたい。ここまで打率2割8分3厘、ホームラン5本、ツーシームカーブにスライダー、持ち球です。初球はツーシーム、これはねストライクと言われてもおかしくないようなところですが、ジャッジはこう、ただ審判によっては今の余裕でストライクって言ってくるケースもあるので、ちょっと、ね、際どい時には手を出していかなきゃいけないようなボールですね。今のは芯で捉えたものがファールボール。これはカーブ決まってますね。あとは1円で2、追い込まれてから第4球目になります。これはスライダーが出てカウントは平行カウント。今のスライダーを確実に見逃せるようにならないと、カウントはね、相手投手が有利なカウントになってしまいますね。これはカーブだと思いますね。最後はカーブに絡みました。Rob Karen gets his first shot now, and he's working on a modest five-game hitting streak. 3点をすでに取られてます。ワンアウト満塁。これ以上の追加点を挙げられないな。ガッ！取れなかったね、今のは。7点取られて、まだ敵の攻撃か。ワン、ツーアウトランナーが一塁です。初回に7点を献上。And a close play at the bag, but a good stretch by the first baseman got the out, and the inning is over. Yeah, not only did they take the lead, they also open it up a bit as seven men come across to score. On now to the6点を追う展開、2アウトランナー1塁。初球ストレートが入ってくるんじゃないか、やっぱりね。2アウトがランナー2塁。And you know, some guys just get better with runners in scoring position and two out. This is a big at bat for him right here, even though it's still early. And the two out threat will not come to pass as the inning is over. So it's no runs on two hits. No... Number 72 digs in and ボール球でしたが、レフト前に運んでいきましたね。2アウトランナーが2塁1塁後開門まで。これも当たりは良かったんですが、サード正面のラインですね。Number 72 steps in now. Number 72First offering on its way. この回からピッチャーが変わってます。 And we'll hold off on the slider here to start the at bat. It's ball one. これはスライダー。ちょっとね、変化球はまだ手が出ないですね。 Even at a ball and a strike, here's the pitch. これはチェンジアップ。ストレートと同じ軌道で入ってくるチェンジアップとかスプリットとかに関しては、もうちょっとタイミングがね、全然合わないですね。
は使えなくなっています。カウントは2エンド2。まあ、この回先頭打者なので、なんとかね、塁に出たいところだと思うんですが、これは、シルフだけど、センターが追いつきますね。センターライナーというところ。結構ね、しっかり芯で捉えてるんですけどね。This is a fastball, and it is hammered. I mean, smoked. But he ends up with nothing, and his average is going to go down. Patrick Hager digs in to lead off the bottom of the eighth inning. この回の先頭打者になりますか？わあ、逆つかれた。On the ground is short, and it's through for a base hit. They'll have the leadoff man aboard to start the inning. 情けないな。Stepping in, Robert Pena. He flew out in his last at bat. And this is on the ground is short. Good. The second for one. On the first, and they get the double play. But boy, was he ever upended in the second base. Quite quick, man. 2塁に激しくチャージしましたね、このランナー。お、ちょうど芯が出ますね。This will be a good look here in show motion.Even in super slow mo, これ二塁手も二塁手ですよね。ベースから離れないと、そうそうに。ベースの上です。おお、すり抜けた、すり抜けた。ベースの上でスローイングしちゃダメですよね。And you have to feel good for that guy right there.The games finally count, and he comes out on opening day and turns in a great performance. That's how you want to get your season started. So that just about does it. For EK Psycho. Now from your exclusive home for minor league baseball, MLB The Show is on the air.1回表ツーアウトランナー1塁ということは4番に今日入ってますね。持ち球ストレートスライダーチェンジアップツーシーム初球はツーシームだ。内角球種の4枚EK, let's take a look at our homestanding nine as they enter play here this evening. They're coming off a good victory here in front of the home faithful on opening day. But always important to play good baseball in front of the home crowd. They were fortunate to get this series off on the right foot in game one. なんとか得点圏にいる二塁ランナーを配したいところですが。これはうまくいった。落ちるね。That's in there. Base hit. Oh, and he ignores the third base coach and heads for home. 一塁、二塁ランナー刺されたか。先制タイムリーかというところでしたけど、ランナーが刺されてますね。変わって1回の裏、ツーアウトランナーが二塁に。Oh, and it's so important to take advantage of these kind of opportunities.What a dive! He's up with it. The throw in time. Oh, love it! 今のは一塁でいいんだよね、判断として。逆を突かれて左手いっぱい伸ばしてキャッチして、これは一塁でいいんだよね。二塁の方が良かったのかな。まあ結果オーライなんでいいんですけど。Number 72 stands in. Number 72. ワンアウトランナー一塁。三回の表です。Runners on the move for second. Liner toward right center, and the hit and run works perfectly. A base hit. The relay throw, and he is back safely at first, and that was almost trouble. Yeah, it's not too often that you'll see him. Pedro Cedeno.今のはなかなかうまく打ったんじゃないかなと思いますけどね。Connor Ortiz will dig in. He singled his first time around. ワンナートランナー一塁、ここはゲッツー狙いかな。が、追いつけないか。And that's through for a hit. Long throw to third. And he is in there.
同点に疲れた5回の表。Now, he's singled twice to this point. Yeah, he's just been putting the ball in play, and so far it's working out nicely for him. Sometimes it is that simple. これはうまく打ったんじゃない？ This is ripped down the left field line. That's going to be a fair ball. The throw into second. But he'll get in there with an RBI double. Pedro Cedeno will dig in here. One for two, singled and grounded out so far.Jimmy Foles digs in, and we'll see what he can do here with two on and two out here in the fifth. Digging in to try it again, Robert Pena. He drew a walk his first time up. Here comes the 0-1. Runners off for second. Pitches a cold strike. The throw, and no throw as he'll just hang onto it.Ramon Flores gets things started here in the sixth for the hometown team. And guys, this is the guy you want leading off this inning. He's your leadoff man. He gathers the throw. Not in time. 1塁がセーフか。足速かったね。1塁まで。Roger Perez.Comes to the plate here, and we'll see how they play it with that leadoff man on base. Yeah, and in this situation, you've got to move that runner to second any way you can. So we're going to see how they decide to play. There. On to first, so he comes right out of the bullpen and gets the double play. You know what? You just can't. Number 72 digs in here. Three hits, including a double to this point. That's swinging very well up there right now. I gotta tell you, three hit games always feel good. もう一本ぐらい打てるとだいぶ打ってるなっていう評価、印象になりますよね。これはただ打ち上げたな。Ortiz going back. He tracks it down. Nice running play. ライトが追いつきます。当たりは結構良かったんですが。Alfonso Pena will stand in. One of the few guys not to join the hit parade so far. Yeah, guys, he's got to be feeling a little bit like that dog that gets left out in the rain while the rest of the family's inside by the fire. I guess he's just not seeing what everyone else is. 一塁セーフだ。今みたいなのが刺せるような肩がないと、ちょっとショートとしては問題ある気がするよね。下向きたくなるよね。Put the ball in play. You never know.Striding into the box, Ramon Flores. Already 2-2. We look to add on right here. Here's the 1-1. On the ground to short. Could this be two? There's one. Throw is dropped at first. でもまあ一塁が今取れなかったですけど、スローイング自体は速くて正確でしたよね。二塁手ああいうスローイングができるようになると、ショートとしてかなり安定した守備が見せられるんじゃないかなと思うんですけどね。これは打ち上げましたね。And he hauls it in for the first out of the inning. A handful of fine individual performances to choose from in this one, boys. But what do you say we go ahead and let this man take home the hardware? He's our tops player of the game. Here now is our Maddie. He definitely led the way. You'll see there. He turned in a four-hit performance, and that definitely keyed his guys to victory. これ 3A に上がれるのかな？これをこのラチュレーションで you have been called up to the AAA for you next again. It's 6月25日ですね。Twitter at MLB The Show. These fans head home happy. Their club has won it 5-2. Good night, everybody. To please drive home safely. よし、これでいいかな、じゃあ。というところで次6月25日は 3A の試合に出れるんですね。まだだからそのいきなりメジャーに昇格というわけではなく、 3A、AAA に上がったっていうところかな。というところで次回ですね、じゃあその AAA の試合に、お届けをしていきたいと思いますので、今回はここまでにしたいと思います。はい、ご視聴ありがとうございました。この動画が
面白いと思った方はチャンネルの登録をお願いいたします。動画の視聴画面の下の方からチャンネル登録することができますので、ぜひよろしくお願いいたします。また動画の解説欄にツイッターのリンクも貼ってありますので、ぜひツイッターのフォローもよろしくお願いいたします。